Map tatkulo no, yamné lapram na anyi mani yamné. Ngoroko ludu na. Nokan, nan malado anyi manganya. Jing jing émna, runggoko. Yapak bilik te. Miki. Hello, apa Mising kumpasudung Subansiri Ko YouTube channel sopé, ngo silo gídung Bakudo mondir sopé. Arambhoni ibo. Pujari kong gípula dung. তোমাৰ ফিল্মখনৰ নামটো হৈছে ঐকে তুৰিং। ঐকে তুৰিং। ঐকে তুৰিং। Sekato, supak. বাসুদেৱ মঙ্গল নামম বাসুদেৱ কল্যাণম যে ভক্তাং অন্তস্তাং গতমানসাং তেষাং দাসস্য জন্মে জন্মানি। তেওঁলোকে যুৱক সমন্বিত একত্ৰিত হৈ ধেমাজিৰ পৰা ঢকুৱাখনা গোগামুখলৈকে সমস্ত আমাৰ যুৱক সমাজে এভাগি সেই চলচ্চিত্ৰ ইয়াতেই বাসুদেৱৰ চৰণতে তেৰা সমস্তই ফিটা কাটিছেহি। এই কৰ্মভাগত তেৰা সমস্তৰ জাতি, সংস্কৃতি, আমাৰ ভৱিষ্যত জীৱন সমস্তৰে মংগলময় কৰি বাধকখিনি খণ্ডন কৰি মনৰ সদ অভিলাষেৰে চলচ্চিত্ৰখন পৰিপূৰ্ণ কৰাই বাসুদেৱৰ চৰণতে সেৱা ধৰিছে। সমস্তজনকে কৃপা কৰি দাস দাসী বুলি চৰণত ঠাই দি গুৰুজন প্ৰসন্ন লভি কৃপা কৰিব, এইখিনি প্ৰাৰ্থনা। ঔ হৰি, অ ৰাম, হৈছে। এইটো ফিটা কাটা হ'ব, দিয়ক। হেল্ল', এইফালৰ পৰা। Supak ngolukké Bakudo sokké pujari ngé fitadém jogbiyé, aina. ওম নমো ভগৱতে বাসুদেৱায়, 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 বাসুদেৱায়। সৰ্বকাৰ্যম সিদ্ধান, সৰ্বমংগলম বাসুদেৱস্য। জয় বাসুদেৱ। হৈ গ'ল, হৈ গ'ল। হৈছে। ধুনীয়া হৈছে, ধুনীয়া হ'ব। বাসুদেৱ গুৰিত কেলে বেয়া হ'ব? হৈছে। Odokké ngolukké appíngéi kangkinnam ngolukké ngo Borang sir émdo, odokké appíngéi kindak Sujit kai. Aidung. Aidung. Odokké sir kapé silo sopé, Bakudo sopé, nolukké jihetu project ako idung émna gídung. Odokké sir khobor bikalok thank you nokolopé. Odokké kapé sé jihetu nolukké oike mane, oike turing. Oike turing. Sok doying ajjoko lukite. Sé siloko hubo uddodon. Oike turing sok cinema sok, Pranjal Mili-ké producer, লগতে বসন্ত Sungkurang-ké direction binam cinema sé, silo hubo uddodon idung Bakudev so. Cinema sé airupé aiyé émna ngolu médung. Silo tabung ngolu gíbung sula, silo hubo uddodon idung. Odok légapé appíngé cinema sé ai kangkanpé ila dopé, moa doko motor dopé, ai kaji amun sumapé, lumun pamun sumapé, ai kangkanpé imoyépé émna noluk kolopé akirbad ko kodung, nolu arsing arsing serluk langka, odok légapé. La mépasudang no comedy ako lolukte. Aipé mépoen na. Comedy ako mane, comedy okai do, ayang kabdung do, tai. Aya, ya, ya. Mane action tu. Nam ko ngo itu ya. Édémpé. Odokké ayang kabdung do ngo moying. Moying. To luta. Ako ur dé na. Oh, luta mane lutan. Oi. Baba no ngom yamnang nabi mabu niya. Émdu na, abu ako ludung. Na, map tatkulo no, yamné lapram na anyi mani yamné. Ngoroko ludu na. Nokan, nan malado anyi manganya. Émna ludu ne. Apa tatpura? Nanya, asin kunam ba iku manganya. Kaka bungkula bukan, tatpura. Kin mamda. Ada ludu mane. Bím yang okum sokko gílen doro aiyan kamabo. Kamabo. Tini ali sokko gílat dokro bím yang burbok yan kamabo. Na lutung. Aipé tatpoda, odokké jihetu ngolukké appíngéi kangkinnam, ngolukké Sujit kai, odokké donto appíngéi kangkinnam, ngoluk Mising réngamé, odokké ngosin malikdak ponna, sé jihetu notun project, notun film sém. Kangkanopé itoka, odokké ngoluk Mising réngam aralopé. Ekdom super hit dopé, bomangkop lagidam na ngokkolok asin asé lukdubon na. Ngogom Subansiri YouTube channel sopé asin asé seglíkdung. Ngokké ajon, ngolukké Bastob Pogak. Kapé? Hai réngam. Dekko ikabo, ríksu kumanam mé. Dekko ikabo. Kapé, silo? Silo ngo mépodung, sé muhurot so. Bosonto sir bí goksugalok, sé film saiyé. No sin role dungné nok? Role ngomsin goksul dung, ngomsin. Role ko biyém da. Oke, silo ríksulangkula, Bapuda so ríksulangkula, aipé mépodo. Ngosin mépodak baru. Lékku ikang aboi, Bosonto kaimé ríksukumanamé, silo ako Bapuda so ríksudungko, jihetu notun project ko kai bulu iyéku, silo hubo arambhoni idung, kai buluké kapé kai. Ajjoko sé, noluké sé, jihetu siloké arambhoni. Sok doying ajjoko lubité film sok doying ajjoko. Silo ngoluké Oiké Turing. Oiké Turing cinema lokké muhurot, sé ngolu first time so idung. Prai ngo agot jiman cinema kori aisu ngo prai first time muhurot idung na. Kintu joa bosor itomang baru. Émnam ako ngolu punor screening. Eibar ako 2022, 22 son. 22 son ngolu muhurot ikap gítung. Odokké cinema kon arambho hobo, ei ek dinin bhitorte arambho hobo. Aipé kapoyé na pidung, jihetu Oiké Turing. Oiké Turing. Turing, aipé kapoyé jihetu Oiké mane mímbír dokké turnampé iyébon na kahini. Jene, Oiké mane bhontijoni aru ba moromot matha aru. Ayal gongnam. Jihetu ngolu Misingé oi. Ayal oi, oi, mane oi bí jeneke jiyai ase jibon. Turdak do bí bahut mane kapé turdun. Aipé rohosso kayé na. Ngo jihetu Oiké Turing, Oiké émnam loge loge ngoluké to Mising réngamé appíngé kindak. Ngoluké Bosonto kaimé to appíngé kangkindak. Jihetu bíkké jiman bí film idung na, silopé ekdom mabong kaimé okkai mé mane koki selo iye sama kinmabong. Ngokké cinema ngo aida émna lusumang, aru ngo mosu cinema, asaké ludung na, asaké ludung. Ngoin chesta koru, réngamé aida kai émdopé, kapé ilai émna ngoin chesta rang na baru, kapé idakbom. Chesta ru pai kai. Chesta ru pai baru. Ngolu to réngamém jeniba message kom bipai na aidopom nei. Odokké aiyé kai, nokkolopé jihetu notun project lopé, ngo asin asa líkdubon na, kangkanopé. 22 son arang sa release ai. 22 son arang release baru. Chesta to pura jiman to pari. Odokké ngoluké appíngé kangkinnam, ngoluké villain, émpé giyé, ngoluké Michael Noro kai, kapé? Aidung. Aidung ino. Ekdom sangol gitu. Okkon nok role okkon ajjoko gitu. Ngom ebar script so mane madung dak, first ot mane villain nohoi. Odokké kiba eta karonot mane ngom manpak langkula. Odokké mane villain hoi buli koise. Oh, mane ukum dokké manpak dak. Manpak dak. Tar karone script dom kangkanpé Pranjal Mili producer aru script writer, bí kangkano mattung, ngolukké manggesunam Bosonto Sundram, Montu réngam appíngé kindak, ngolu Mising lok aiyon director ko. Gotike jeneke bulu okai koribo ngo, acting dém mane ila kangkíbo na, odokké nolu boruksunam dé ba okainam dé ngo, ainam dé nolu, aina aima nolu pai kangkan kare nolu ko kumsudo. Oiké Turing sé film sok ngoluké heroine sé dung kangkin sibopé, kapé, asa dung? Asa dung. Nok aidon. Amin okkoné nokké? Ngokké Punchang Dole. Punchang Dole. Kapé mésudang ajjoko? Ngo aipé mépodung mane sé production sé ngom gogla, Oiké Turing do mane obhinetri pé gogla ngo aipé mépodung, odokké so bulu production so obhinoy ila ngo aipé mépoyé, so mane aipé aina aina mane professional artist in duyam na, émpila mépoyé mane aipé age do gerpoyé bom na mésudak bona. Odokké, no agot do na, sémpé full movie itu ne? Full movie ngo itubong baru, 4-5khon kopi itubong. Ngokké YouTube channel lo, ngokké appíngé ngok YouTube channel dém subscribe bilang, ngokké YouTube channel lo Punchang Dole émna dung. Punchang Dole. Shooting dokké making video kudém pai baru ngok YouTube channel lo da. Odokké appíngé Mising réngam ngo kumdung, ngom mane ashirbad ko bilang, mane ngo aidopé aru acting iladopé. Iladopé. Aru ijong ilapdak, aru dé iladopé na. Odokké bíkké, jihetu bí shooting ém idak aipé, bí shooting video ém bidak. Odokké bík video kídém kade dang mane ngo description lo baru bík link dém bibiyé. Appíngé kangkilangka. Subscribe bilang jihetu ngoluké Mising omé ijong ilapdak. Baideo bísin dung. Ngoluké appíngé kangkinna. Ngoluké sir mé to prai Marsang Kanyang émnapé kindak. Sir ké amin na baideo amin na. Odokké appíngé kangkinna jihetu ngoluké Mising réngamé sir bilang baideo aipé film lo ijong ilapdak. Ebar mane role okkon. Select mane. Holeo duyébon na. Kam nitom mama no singer eta. Are no gan moto longko. Longko gan ako. Kapé sé ngoluké producer kai? Kapé? Aidon, aidon. Kai, nok amin na ajjoko lubis. Ngokkém Pranjal Mili. Sé kai bí, sé film sokké producer ém bagiya. Kai, sé jihetu nokké annamé, kai, odokké direction ibiye ngolukké Bosonto Sungkrang kai. Sok doying ajjoko. Script sé kahini dém. Ha, kahini. Jihetu ngolukké family dikhot aru. Yamné omang dunggél MA kanam. MA kanam kahini kídí dokki kiman jonor ngolukké bortoman Okhom sém ngolukké Mising somaj ba appíng somaj lo édíng ngolukké jibon borbad dun. Aipé, ekdom. MA ko lala latilla. Édémpin kahini ko sin duta ye. Édík MA lai mílo ukum érang. Édík problem arak jere bulu sin kaekte nun. Aiye odokké kai koropé ngo asin asal ekdom bí sé, bíkké annam script annam sém kangkanopé ngoluk régam aralopé léngkanpé lagi ai, karon régam sém okai ko dekhuaipé lagi, ngolu message ko bipé lagi. Message ko bipé lagi, ai, aina ko. Ai, appíng émé bai lagi pa ena baru. Koro émpo bai lagi tok, nok YouTube channel sé sin. Appíng kabilang, ngolu sin karak lo risum, bírok channel. Aru appíng like bilang, comment bilang, subscribe bilang. Ha. Aiye. Okolok kéné? Ngo Saulduwa, Korokoni. Saulduwa. Sé kaibí? Ngo bole Narayanpur. Narayanpur, Lakhimpur Narayanpur. Lakhimpur. Aru kangkin jugo baru nagum. Kaibí okolok kéné? Ngo amin Jayanta Noro. Ngo Dhemaji Botuwa tokké. Dhemaji Botuwa tokké? Dhemaji, Dhemaji. Oh, Botuwa tok gídung baru. Namaskar. Ngo Dokhong lokké, ngo amin Bhupen Dole. Bhupen Dole. Ngolu so silo sé Arunachal to kalaibo mopodung. Édém payam sin mote mote ajono ríksula, aru mopo aru. Sé ngolu Bugori Meri so donam tuinam ino, bole arinam kangkan lo baji mo. Ekdom boriya. Ngo amin Deni Pegu émtung. Aru sé Oiké Turying émnam sé cinema sok silo. Hubo muro dila so gíbekla ngo aipé aipé mopodung. Sidé kai mango silo po ríksuki mangadai silo so, buluké hab murot so ríksula aipé mopodung. Asirago, Asirago émnam cinema dok, gana pure ngo gong ngo, Zubeen Garg, Mousom Gogoi, Bornali Kalita, bulu appíng momotak. Odokké aru dekko dung ngo gane, Paba Urop, Nabonires bulu dekko motak. Binod Bhai bulu motak. Odokké supak gan ko mote émdak. Jing jing émna runggokko adung, mikki mikkila amik sé sibidung. Jing jing émna runggokko adung, mikki mikkila amik sé sibidung. Mota padulano asinango dupe, asinango lano lugadam gadupe. Jing jing émna runggokko adung, mikki mikkila amik sé sibidung. Ade bona. Tatpo ekdom kaika alis. Oya dubori dogoyo, dubori mayane kodu malang, dubori dog dubori mayane kodu malang, ménam doksin ménam ko mayanam kodu malang, jehetu budo aina tayoko, nom mélanggel édil gogyen ato ayoko, nom mélanggel édil boyen oji koko. Wow, ekdom. Jomirana, jomirana. Ere kai ni donu sékké oko channel lo bitun? Channel lo ngok agík channel lo, Deni Pegu Music Official émna search paye. Appíngé subscribe bilangka, like bilang, comment bilang, share bilang. Ngoluké appíngé kangkinnam ngoluké Bosonto Sungkrang kaiké yamné. Apa, baideu sir? So, ebar ima bone no role ima bone? Ngo role ige ma bom na baru ebar oinum langatung buari. Ayo isumula iya yan na, jihetu aipé ijong ilabdak. Aru barboro sin aipé itung ai. Jihetu aipé ngoluké Michael Norokai. Aipé lukamun sudakgai. Seng babu milbongém kaboton ngo. Sa luang kuto. Seng milbongém kaboton ngo. Sa ilo luang kuto. Hoi, na ine noko meme suda. Hoi, na ine noko meme suda. Lomna rokka ukum do gipak ka. Lomna ro ukum do gipak ka. Kapin milbong aurén gipak mona panere. Kapin milbong aurén gipak mona panere. Kangku sa ngo. Hoi, galan asin genna. Hoi, galan asin genna. No rem pakom lula to milbong pakom lula to. Lagi dun no. Lagi dun no. Nom sin régla dopa kansulang koya. Nom ngom régla dopa kansuna.